Iya. Oke, pernah pigi Surabaya pung Denpak? Seng. Dia itu mahal, ya. Pigi paling mahal pigi 900.000. Oh, tapi pigi itu ada lain. Iya, iya. Iya, iya. Dia pake aer itu to. Dia pigi pake batu-batu gitu. To. Dia suruh botong begitu to, dia pake minyak wangi to. Suruh botong tidur itu pake setel aer gitu to. Dia ini, angat tuh. Iya, pigi betul itu mah. Iya. Ini kalau mama sudah, Tony pernah pigi. Tony pernah pigi ini. Itu. Iya, kalau berapa yang tidur? Eh? Dia tuh. 22 ini. Eh? 22 Maret. 20 ini kah? 22. Oh, iya. Nah, Beijing deng Shanghai. Eh? Itu tuh, katong dari Surabaya. Katong dari Ambon semua ada 30 orang. Iya. Beta tim deng dia pung tua, dengan dia pung kaka orang tua. Berapa juta? 16 kan? 16, 17. 17, berapa? 2 minggu, e? Cuma 10 hari. 10 hari. Beijing sama Shanghai. Nae dari Surabaya to, dari Surabaya nae Cathay Pacific. Pake Cathay Pacific turun di Hong Kong to, Hong Kong baru Beijing. Cathay Pacific itu, Hong Kong punya. Iya, pesawat. Kita kemarin ya. Dari Surabaya pulang tanggal 31 baru beta ke Jakarta. Di sini doang, baru pulang Ambon. Kemarin baru 7.30, 7.30 tuh dia pigi di akang pas maso dalam, terus belok kanan. Itu bisa lia cewek. Oh, bisa lia? Iyo. Cewek banyak ini. Pigi deng ini, iyo. Dia pigi dolo. Baru ini tuh, dia mandi, dia baru. Itu 3 hari situ. 3 hari. Tony itu, Tony sekali. Kalau ampe stenga murah, bisa di saja, bisa di situ. Sampe hari ini, waktu pilih ini. Sabtu, itu pulang Minggu. Sabtu, itu pulang Sabtu. Sabtu siang, e. Oh, beta Sabtu siang. Sabtu pagi dari sana to? Tony deng ini, itu hari Selasa. Tony deng itu. Masih di ini kan? Di Soi, Masoi kan? Masoi kemarin, kan? Kemarin kan? Dua apa? Ya? Si parking mama 7 hari. 7 hari ke mana? Ke mana? Perambuan to? 7 hari. Apa yang kemarin? Masoi kan? Kemarin juga sepi, beta dengar di Jakarta. Saya tuh, dia ada bilang, karena saya ikut kuburan tuh. Iya, beta su. Beta ada antar beta mama dokter lai to. Jadi beta su pulang. Dia ada bilang. Woi. Seng bisa.